6 czerwca Agencja Uzbrojenia podpisała z Przedsiębiorstwem Sprzętu Ochronnego Maskpol, należącym do Polskiej Grupy Zbrojeniowej, umowę na dostawę prawie 10 000 zintegrowanych kamizelek kuloodpornych. Wartość kontraktu to około 113 milionów złotych, a jego realizacja planowana jest jeszcze w bieżącym roku. Umowa stanowi rozszerzenie wcześniejszego porozumienia z 2023 roku, opiewającego na niemal 490 milionów złotych. Kamizelki te charakteryzują się podwyższoną odpornością balistyczną i możliwością konfiguracji. Chronią użytkownika m.in. przed pociskami, odłamkami i uderzeniami, zabezpieczając także newralgiczne części ciała. Prezydent Andrzej Duda podczas wizyty w Singapurze w ramach podróży po Azji Południowo-Wschodniej spotkał się z prezydentem kraju oraz przedstawicielami firmy Singapore Technologies Engineering, producenta transporterów opancerzonych Terex. Tematem rozmów była współpraca gospodarcza, bezpieczeństwo cyfrowe, obronność i nowe technologie. Przedsiębiorstwo jest rozważane jako potencjalny partner w budowie nowego kołowego transportera opancerzonego, który ma zastąpić Rosomaka w przyszłości. W projekt może zaangażować się Polska Grupa Zbrojeniowa oraz Grupa WB. Omawiano także inwestycje singapurskich firm w Polsce, w tym zainteresowanie Centralnym Portem Komunikacyjnym oraz działalność spółki Port of Singapore International w porcie w Gdańsku. Zdaniem prezydenta Dudy Singapur postrzega Polskę jako bramę do rynku Unii Europejskiej i potencjalnego partnera rozwoju biznesowego. 10 czerwca Trzecia Regionalna Baza Logistyczna w Krakowie poinformowała o unieważnieniu kolejnej próby zakupu części i narzędzi specjalistycznych do obsługi automatycznych granatników K4 używanych przez Wojsko Polskie. Po wcześniejszym unieważnieniu przetargu w kwietniu, tym razem negocjacje prowadzono bez publicznego ogłoszenia, wybierając spółkę Hanwha Aerospace Europe. Negocjacje zakończyły się fiaskiem, gdyż wykonawca nie był w stanie zrealizować zamówienia w wymaganym terminie. Granatniki wraz z 500 000 sztuk amunicji zostały zakupione interwencyjnie w 2022 roku w ramach umowy o wartości około 100 milionów złotych. Zakup pozostawał w cieniu większych kontraktów na południowo-koreański sprzęt wojskowy. Brak części może zagrozić dalszemu użytkowaniu tej broni przez Wojsko Polskie. Jak poinformował portal Defense24, Polska rozważa zakup tureckich bezzałogowców Bayraktar w nowej wersji TB3. Decyzja ta wiąże się z pozytywnymi doświadczeniami z eksploatacji poprzednich modeli. Początkowo miały przełamywać rosyjskie systemy antydostępowe, lecz ze względu na wysokie ryzyko wykrycia dużych dronów, ich rola może ulec zmianie, np. doprowadzenia rozpoznania spoza linii frontu czy zwalczania dronów kamikadze. Nowy Bayraktar to znacząco ulepszony wariant. Ma ponad dwukrotnie większą masę startową, przenosi do 280 kg uzbrojenia na 6 punktach podwieszeń, osiąga większą prędkość i został zintegrowany z szerszym wachlarzem uzbrojenia. Polska Grupa Militarna i Grupa Niewiadów podpisały z Funduszem Inwestycyjnym Forum 119 finansowanym przez Grupę Fidera umowę o utworzeniu wspólnego przedsięwzięcia, na które pozyskano 250 milionów złotych. Środki zostaną przeznaczone m.in. na budowę nowoczesnej fabryki elaboracji amunicji o planowanej wydajności 120 000 sztuk rocznie, z możliwością rozbudowy do 180 000. W ramach porozumienia Grupa Fidera obejmie 20 milionów akcji, udzieli pożyczki oraz dokona inwestycji o łącznej wartości 150 milionów złotych. Kluczowym celem projektu jest uruchomienie produkcji amunicji kalibru 155 mm. Szacuje się, że zapotrzebowanie Polski może sięgnąć nawet 3 milionów sztuk. Agencja Uzbrojenia podpisała porozumienie grantowe w sprawie przyznania środków w ramach unijnego programu EDIRPA. Pieniądze te mają zostać przeznaczone na wsparcie modernizacji technicznej Wojska Polskiego. Jak poinformował wiceminister obrony narodowej Paweł Bejda, fundusze popłyną do 6 państw członkowskich Unii Europejskiej, w tym Polski, jako część szerszego projektu wspierającego rozwój zdolności obronnych. Program zatwierdzony przez Komisję Europejską w połowie marca ubiegłego roku dysponuje budżetem wynoszącym 310 milionów euro. Ma ułatwić państwom członkowskim szybkie nabycie kluczowych środków obronnych, takich jak amunicja, rakiety czy systemy przeciwlotnicze. 5 czerwca Komisja Budżetowa Bundestagu zatwierdziła plan zakupu kierowanych pocisków powietrze-powierzchnia Kongsberg Joint Strike Missile. Mają one uzbroić wielozadaniowe samoloty bojowe F-35.
Umowa zawierana w trybie międzyrządowym może osiągnąć wartość do 644 milionów dolarów i ma zostać podpisana do końca czerwca. Niemcy staną się drugim europejskim, a także piątym na świecie użytkownikiem tego systemu. Pociski umożliwiają zwalczanie celów morskich oraz lądowych. Litewski rząd prowadzi rozmowy z firmą KNDS Deutschland w sprawie uruchomienia lokalnego montażu czołgów Leopard 2A8. Minister obrony poinformowała, że w nadchodzących tygodniach dojdzie do wizyty przedstawicieli producenta, by omówić szczegóły współpracy. Litewska część kontraktu miałaby zapewnić wartość dodaną dla kraju i terminową dostawę wozów bojowych. Wilno planuje zakup 44 czołgów, które wejdą w skład batalionu w ramach Brygady Zmechanizowanej Żelazny Wilk. Dostawy mają ruszyć w roku 2028, a zakończyć się do 2030. Koncern Renault rozważa budowę fabryki dronów na Ukrainie. Plany te przewidują początkową współpracę z małymi i średnimi firmami z francuskiego sektora zbrojeniowego, a następnie uruchomienie własnej produkcji bezpośrednio na terytorium Ukrainy. Władze koncernu potwierdziły otrzymanie rządowego wniosku w tej sprawie, jednak nie podjęto jeszcze ostatecznej decyzji. Zgodnie z zapowiedziami ministra Sebastiana Lecornu z 6 czerwca, projekt ma na celu dostarczenie kilku tysięcy dronów w ciągu kilku miesięcy zarówno ukraińskiej armii, jak i francuskiemu wojsku. W planach znajduje się również możliwość wspólnej produkcji systemów obrony powietrznej. 10 czerwca Łotwa i Szwecja podpisały list intencyjny w sprawie zakupu przez Łotwę 18 armatohaubic samobieżnych Archer produkowanych przez firmę BAE Systems Bofors. Dokument otwiera drogę do umowy międzyrządowej, na mocy której działa zostaną dostarczone w takiej samej konfiguracji jak te zamawiane przez armię Szwecji na podwoziu ośmiokołowym Rheinmetall-MAN. Zapisano także możliwość utworzenia wspólnego oddziału artylerii, a do czasu dostaw Szwecja użyczy Łotwie dział starszego typu. Obie strony zadeklarowały współpracę szkoleniową. W odpowiedzi na gwałtowne zmiany geopolityczne, zwłaszcza po rosyjskiej inwazji na Ukrainę, Włochy prowadzą intensywną modernizację marynarki wojennej. Do roku 2040 planowane jest zwiększenie liczby marynarzy z blisko 29 do 39 tysięcy. Flota zostanie wzmocniona o nowe fregaty, a także okręty podwodne. W budowie są również niszczyciele rakietowe. Równolegle trwają prace nad wykorzystaniem reaktorów jądrowych czwartej generacji w celach wojskowych, zarówno na okrętach podwodnych, jak i potencjalnym lotniskowcu. Włoskie jednostki będą szeroko wyposażane w systemy bezzałogowe, nawodne, podwodne i powietrzne. 11 czerwca Rada Kantonów, czyli Izba Wyższa Parlamentu Szwajcarii, poparła projekt umożliwiający przekazywanie broni do regionów objętych konfliktami zbrojnymi. Decyzja ta, motywowana wojną na Ukrainie, stanowi istotne odejście od trwającej od ponad 200 lat polityki neutralności. Wcześniej, w roku 2021, parlament odebrał rządowi prawo do decydowania o eksporcie broni, co doprowadziło do 30% spadku sprzedaży uzbrojenia i przenoszenia produkcji za granicę. Obecny projekt poparły ugrupowania centrowe i konserwatywne, a sprzeciw zgłosili socjaldemokraci, obawiający się naruszenia neutralności państwa. Projekt trafi teraz do Izby Niższej. Szwajcarski przemysł zbrojeniowy, choć niewielki, specjalizuje się w zaawansowanych technologiach i jakościowej produkcji, przykładowo przez firmy takie jak Sig Sauer. 9 czerwca sekretarz generalny NATO zaapelował w Londynie o 4-krotne zwiększenie zdolności obrony przeciwlotniczej i przeciwrakietowej sojuszu. Rutte ostrzegł, że Moskwa może być gotowa do ataku w ciągu 5 lat, a NATO musi podjąć skok kwantowy w zakresie obrony zbiorowej. Wezwał państwa członkowskie do zwiększenia wydatków wojskowych do 3,5% PKB, z czego 1,5% miałoby zostać przeznaczone na infrastrukturę strategiczną. Obecnie 22 z 32 państw sojuszu spełnia próg 2%. Propozycje sekretarza mają być rozpatrzone podczas czerwcowego szczytu NATO w Hadze. Premier Kanady Mark Carney ogłosił, że jego kraj do marca przyszłego roku osiągnie próg 2% PKB na obronność. Plan zakłada zwiększenie wydatków wojskowych o ponad 9 miliardów dolarów, co ma umożliwić rekrutację nowych żołnierzy, rozwój przemysłu zbrojeniowego oraz zakup nowego sprzętu. Carney zapowiedział także zamiar włączenia Straży Przybrzeżnej do Departamentu Obrony Narodowej
oraz podpisania zobowiązania NATO w sprawie rozwoju krajowego przemysłu obronnego. Zmiana kursu polityki obronnej ma związek z pogarszającymi się relacjami ze Stanami Zjednoczonymi i zwrotem Kanady w stronę silniejszych więzi z europejskimi członkami sojuszu. 6 czerwca władze Australii i Stanów Zjednoczonych podpisały protokół ustaleń dotyczący programu pocisków Precision Strike Missile. Porozumienie otwiera drogę do sprzedaży tej broni Australii, przekazywania ich przez Pentagon oraz udziału australijskiego przemysłu w produkcji i serwisowaniu systemu. Planowane są inwestycje w wysokości około $310 milionów australijskich w ciągu 10 lat oraz około 150 milionów w ciągu 5 lat na utworzenie jednostki artylerii dalekiego zasięgu. Precision Strike Missile będą wystrzeliwane z wyrzutni HIMARS, a Australia nie ujawniła jeszcze, które z 5 wersji pocisków ją interesują. Azerbejdżan zwiększył zamówienie na lekkie samoloty wielozadaniowe JF-17 Thunder z 16 do 40 egzemplarzy. Nowe maszyny mają stopniowo zastępować wysłużone myśliwce MiG-29 oraz samoloty szturmowe Su-25, których Baku posiada po kilkanaście sztuk. JF-17 to jednosilnikowe samoloty wyposażone w radar AESA oraz zdolne do przenoszenia nowoczesnego uzbrojenia precyzyjnego. Mimo nowych zakupów Azerbejdżan nie wycofa od razu starych maszyn, które są dostosowywane do użycia tureckiej amunicji. Docelowo kraj będzie dysponował 58 samolotami bojowymi. W regionie porównywalne siły lotnicze mają tylko Rosja, Iran i Turcja. Szef ukraińskiego wywiadu wojskowego Kryło Budanow ujawnił, że Rosja przekazuje Korei Północnej zaawansowane technologie wojskowe, w tym zdolność do produkcji dronów kamikadze Shahid. Bezzałogowce te, pierwotnie irańskie, mogą być użyte przez Pjongjang do osłabienia obrony Korei Południowej, a jednocześnie Rosja zyskuje dodatkowe źródło dronów do wykorzystania przeciwko Ukrainie. Ponadto Kreml wspiera modernizację północno-koreańskich pocisków balistycznych KN-23. Budanow ostrzega także, że rosyjska pomoc może przyczynić się do rozwoju północno-koreańskiego programu nuklearnego. Współpraca ta ma podstawy formalne. W ubiegłym roku Moskwa i Pjongjang podpisały umowę o strategicznym partnerstwie, zakładającą wzajemne wsparcie w razie konfliktu.